Cuam hais lus Hmoob yav tsaus ntuj. Cuam sij txog cuam sij ntsa. Ntawm no kuv yog Ntsuag, tus qab tus twv, qab teb qaum teb los kuv ncig txhua. Ntawm no kuv yog Maum Nyaj Lwj noj deb mis hlob. Tsab xov xwm no xws li yog tsab xov xwm nas tom vij tsa. Xws li yog ib tug txiv ntxawm los yog ib tug txiv hlob nyob rau lub zos Nas Xam Thoo los yog Mees Kas Xis, xeev Kas Xis, ua ncaim los mus rau ntawm sab Vias Kaub, ntawm lub vaj hauj sam taug txog kev av. Hnub no los yog hmo no nws kuj tau mus ua hauj lwm los txog, qhib nplog lub qhov rooj los pom tus nas, xyov tes yog tus maum los yog tus txiv. Thiab tsis tag li ntawd, thaum tus txiv hlob ntawd nws tau los txog, nws tau nkag mus pw hauv nws lub txaj, txawm muaj ib tug nas nkag los tom nws ua rau nws lub vij tsa ntuag tag. Nws thiaj li tau yaws kiag nws daim pam ua rau pom kiag ob peb lub quav nas tsuag. Ua niam qhuav tso tau tshiab lug xwb. Nws kuj tsis nkag siab hais tias xyov tes tus maum nas los tus txiv nas ntawd los rooj teb twg los. Thiab tsis tas li ntawd los xyov tes tso tau ib hnub lawm los yog niam qhuav tom nws lub vij tsam thiab kuj tsis paub, tiam sis nws kuj tau sau li ntawd tuaj xwb. Qhov xov xwm nas tom vij tsam no kuj sis li hais tias nyuam qhuav tshwm sim los ntawm lub 8 hlis ntuj xyoo 2005, 2009. Xws li nyuam qhuav tawm yog nag hmo uas nws xa tuaj nag hmo xwb, wb thiaj li nyuam qhuav muab hais txwm rau hmo no yog vas thib, yog vas thib 14 lub 6 hli. Ntawm no kuj tsis muaj dab tsi lawm, tab sis yuav hais mus rau rooj niam rooj txiv rooj pog rooj yawg sawv daws ceev faj txoj kev nas tom vij tsam, thiab yuav tsum tau nrhiav tshuaj los txov kom tau tus nas los yog tus tsiaj uas nyob hauv tsev niaj hnub niaj hmo los tshiav teeb meem rau yus tsev neeg. Thov caw rooj niam rooj txiv, wb los txog lub sij hawm no ua tsaug.